imeko kabavumile iba wesi lendeliswa ugqirha ibacacile yonke le nto. Uqhube nimane ande ifuna uvakale ngathi ananhliziyo kodwa ke singenabi thina. Inene kule veki kuhlazwa uZoleka. So Hlathi finds out about uBavumile along with the rest of Omabandla. Hlathi nguwe utata kabavumile. Oh my dear, if I send you this picture, just know that I'm going there fuck off. Betuna ndigqibe kubeni ndiye kubukela inimba manyane this time. Betuna I have enough problems. I can't be stressing about this show as well. Kwenzeka ntoni apha bethunana? Iwari yam ke is that ngomso I'll be searching for inimba again. Ithini nalento? Hello, hi, welcome. I am Simi Sotashe, your chommy that is always ready to spill the tea. No fear or favor. So make sure you are subscribed and you hit that notification bell so that you do not miss any of my videos. Okay? For the first time, we see Ulukhanya disappointed at his sister's actions. But I am sure that is the least of Zoleka's worries because Ongokana guys will find out that Bavumile is not their grandchild. Oh, you have no idea how much this child meant in that family. Utamkhulu bethunana uzothi loxo. Kwesi sekuxokwe kwaxokwa nangento zikaMajola uyokhumbula into yoba besithe simbonile uMajola ngoku sizothina ebantwini bethuna. Guys, is this writer eMabandla or is it Hlathi himself? Because there's no way he keeps winning yena nje okokoko. Khona zi-ancestors ezitheni ezi zinochuku kangaka because kunini kwakhuliswa amalahle nabethuna abantwana abakhulu bebadala. In this case ke ngoku ubavumela kalo lahle because utatakhe ezinolazi uyayazi bana ayingomntanakhe kodwa ngumntanakhe ongongomntanakhe. You get it? I think into yonke ipotyakale and iqale ngokubana lamntana aske ayokwenzelwa imbeleko phaa kwaNcukana. Hayi ke yapotyalaka yonke plans zethu. In all of this, I feel sorry for Lazarus. Oh Bethuna, oh what a nice chocolate man who found himself claiming a child he knows damn well is not his because of a woman. Then he finds himself going to the Mabandla homestead to beg Hlathi to do the right thing by his child, to watching the woman he loves next to his ex-husband and baby daddy side by side next to their bundle of joy and still sticking around. I need Uzoleka to convince me that she loves Lazarus because there's nothing this man won't do for her. I don't like the way she speaks with him. It's not gentle and it's not with love. Ukubone ananobuqhelela mpatho kaHlathi na ngokuyagwanxula naye ke ngathi akana peace man. Oh, you can see uHlathi in his face that he is so happy. Damn it. The smack on his face ngaske ndimfaka umva wempama. He is so happy that ubavumele ngoba he cannot contain it, but deep down uzenza angry apha ngathi wonwabe. Siyawuthi sizongenini sithoma. Kuthena nangolonwabo yalo msuswana. Sikonwaba nini? Oh, tum my dear. Kupaper 2 ke lo my dear and usezoperisha. That is called breathing through the wound. Amaphupha chabalala bethuna. I-honeymoon phase yacima ngoko nangoko ngubavumile sana. Aba igama lithi bavumile basiyathandana soze sohlukane. Umfumene uHlathi lomntana bemfuna pha kuthumeka akazoba safuna nix ngokuzofocus kulo mntana. Yebethuna singaboni ngoHlathi semove in endlini kaZoleka. Kaloku they always have a reason for moving into that mansion. Athi banofuna uba secaleni komntanakhe izothwani bethuna. Hey naye manje ubavumile uyenzile into. Mna ndithi makahambe manje xa ifuna uhamba manje.
sasistresswa ngumntana efika nje akasinika nechance to watch uLazarus being a happy dad. Wasike wasisiqalekiso sana asa. If ufuna uhamba makasike ahambe qha, asinayo problem. Oh, siyohluleka Thixo, thatha indawo yakho. If you guys enjoyed this commentary, like this video, leave your comments. Ningathuli, ndiyayazi inhliziyo zenu zingamahluli nani. I will see you on the next one. Bye.